Ɛn thiecɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɛ dee Kuoth derɛ kɔn gɛr. Derɛ cär kɔn derɛ gɛr, dee tin kɔn diaal lɛt kɔn kɛ derɛ kɛ gɛr. Kɛ dee kɔn do̱ran dee kɔn kulɛ lɛt kɛ. Kua̱n ni diaal la cärkä lan ka käm Kuoth kɛ kam rɔ kɛn jɛ ruacni. Ci ri mi ji̱n a kam yɛn a Kuoth ruac yɛn. Kuoth läŋ kɔn kɛ loc kɔn kɛ rɛydan tëëkɛ rɛw ɛ jiäk kɛnɛ cuŋ ɛ kɛn nyieeny tɔ. Mi ci jiäk ci kɛn puɔ̱t bi di jiäk bikɛ cu la̱t. Kä mi ci cuŋ ci kɛn jiäk ci kɛn puɔ̱t bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛliw bɛ cua dundu. Ci rɛ mɛn ca lar nɛn. Ji̱n mi ci mi gɔaa mi ci la̱t ci mi gɔaa lɛl nɛn. Wa bi tin kɔn tin ci Kuoth ti gɔw ti cɛ la̱th wi̱i̱du kɛn diaal wa bi Kuoth kɛ jiök kua lɛt ɛ buŋ. Duundɛ mi ci cɛy-tan cɛ wi̱i̱du cɛ naŋ mɛ cɛy-tan bä bɛ tin diaal kɔn ti gɔw bikɛ jiök kua lɛt ɛ bum ɛ ram mi a ci lɛ loc rɛy gɔynɛ jɛn ta̱a̱dan ti nyieeny puɔ̱ny kɛ jɛ kiɛ nyieeny cɛy-tan kɛ jɛ kɛn Kuoth. Mi ci cɛy-tan cɛ ji̱ tɛk ɛ vuɔr lo̱c cɛ ca̱r ɔ kɛɛliw cɛ naŋ cɛ thuɔ̱k. Bɛ i̱ cu control. Cäŋɛ mi gɔaa mi der ca la mi gɔaa mi der la̱t bɛ cu thil ci bi lɛ la̱t. Kɛ ɣöö ca ca̱r ɔ kɛɛliw ŋi̱eth kɛɛliw ca naŋ cɛy-tan. Jal ni kɛɛl.